Nikenggipa video-na ripengrang, dal·batai chinga ia Hatibasaona fishing competition-ona sokbataijokmo. Dal·de ian 2 tarik ong·a ripengrang. Ia biapona chinga sokbajok. Na·songna anga biapko joljol nisokataijok ne, ramarangko nisokataijok. Iarangan dokanrang ong·amo ripengrang, ian dokan. Na·song ia niataibo iarang gimikan dokanrang ong·a ripengrang. Na·simang nikna gita man·aigen. Aro na·tok man·arangko, na·tok salarangko, manderangni piarangko anga na·simangna nisokatgen ne. Na·simang video-ko joljol niangna gita man·gen. Ia mi cha·a bilongengjok nebo, ekdom nalmancha. Iako rikenga. Ia greng dagako rikengana bia nebo. De, ruatai. Ia galbrakni maiba ruata ga·su. Sokatna niangaibo ne. Mandede bang·a dakle. Meeting-na iba dakjok. Ready ong·rani sojok ripengrang, gimikan ready ong·chongna sojok ne. Ego ready. Ready ong·na sojok. Na·tok chikengamo, saldoenga mandenga. Oh, nama sabira. Ia, consolation-de ban cha·tela haide. De, de, de. Ia rod-ko songonbona, bang·gija, mama, dake, de. De, de. Oe, man·dekenga da·ningmo. De, indaken, oe, indaken. Tetna nangja, tetna nangja. Yo, yo. A·palchi tariba, a·palchi, de. Mama Maria ha, master. Ne boya. Ya, ya, marijok. Rasa. Ibet kutiban dini rotoka manderangba. Tosh. Rang dakple bang·jok agriaha. Lak 15-ni na·tokko nina ibagiparang niatebo. Au, dolongrangan changken changken dakplenga ia. Lak 15-ni na·tokko nina ibagiparang ne ripengrang. Lak 15-na goenga. Ai, buasna. Kuataibo. Wah, wah. Sakbo, nirebo. Lak 15-ko nina ian tokpaia da·nang, mai daknaira. Bola. Ian ripengrang da·o Kontalchina re·baenga. Baita kg ong·a, mama? Ha? Oh, line ka·enga. Ane, Kontalona anga sokbajok ripengrang. Aro iaba namgipa kobor, an·ching mitchigipa koborrangde, bonus kae Sonibarode mo, Sonibar Choktokol. Ex MLA Deepak Raha Fishery, Youth Night to Damra Road. Brothers. Date October 19, time de 9-ni 2 bajona borong bela bogen. 2,50,000, 4 para, 1 lakh, 3 para, 70,000, 6, 6 5, 50,000 mo. Nagarna sakchikingna 25,000 dake. Ia group-o sakchikingna 25,000 dake. B-ora sak 50-na, sak 50-na 15,000 kaimo. B group-ora sak 50-na sela. Inde gapa, ripengrang gimikchin manderangde gapa niatebo. Line ka·enga niabo. Iarangan. Arang line ka·tokenga ne, line ro·a. Ia line ro·a mo, iarang line ka·enga. Niabo. Line ka·enga. Bas. Line ka·tokenga mo ripengrang, na·tokona gita line ka·tokenga. Dokan mo, dokanrangko anga nisoata mo. Mukrono buaha, mukrono milsi buaha, mukrono. Mukrono milsi buaha, mukrono. Mukrono buana, mukrono, mukrono buaha de, mukrono. Mikilo ma maia bua? Oe, mukron jokama namikna. Nangni na, mama? Maiba, Hamel, maiba, ko net ko masa. Net ko. Number 2545, 2145. 2545. Uni ja·mano ticket number 1643, 1643, 1643. Hai, name nang·ni prize-rangko re·bae ra·pabo. Uni ja·mano ticket number 1405, 1405. Uni ja·mano ticket number 763, 763, 763. Uni ja·mano ticket number 1829, 1829, 1829. Na·tokni jia kesa 795. Na·tokni jia kesa gram 760. Ian da·o consolation-ni ian first-gipa ga·aka. Uko chinga ian da·o on·atenga. Uni ja·mande chinga jerangan da·sio ra·na gita re·bajachim bisongna chinga on·anganiko dakgen. Ian da·o first-gipa ga·aka. Ticket number 2115, 2115. 2150, ticket number. Unigimin da·o chinga jerangan da·sio ra·na gita re·bajachim uarangko chinga da·o mingataenga, tangsatai. Ticket number 407, 407. 407. 407. Hai, nang·ni prize-ko ra·na gita re·babo. Ba jojo nokchi re·angjokma. Uni ja·mano 2141, 2141. 2141 ticket number, hai, nang·ni prize-ko ra·na gita re·babo, tarakale. Somairang bilongen jakkalna nangenga mo, prize on·na nangba dongkuenga. Uni ja·mano ticket number 1838, 1838, 1838. Ini last consolation-ko on·atenga, 29,000-ne. Ini ian last-gipa group A-ni ticket number 2590, 2590, 2539, 1239, 2239. Uni ja·mano ticket number 667, 667, 667. Uni ja·mano ticket number 1181, 1181. Uni ja·mano ticket number 2121. Double man·anani atchude. Uni ja·mano ticket number 1387, 1387, 1387. Mega. Oh. Uni ja·mano ticket number 2575, 2575. 2575, 2575. Uni ja·mano ticket number 47, 47, 47. Ge·gni man·ana, ge·gni. Chikungming 29ming. Sorry, 46. 46. 46. Uni ja·mano ticket number 1594, 1594, 1594. Uni ja·mano ticket number 61, 61, 61. 405 ticket number ripengrang ian dene. Ian consolation A-ni. 2175. 2175, 2175 ticket number. Uni ja·mano ticket number 1498, 1498, 1498. Consolation A-ni gnigipa. Ia gnigipana, ia sane gnigipa. Da·alo chingchet tanamo. Uni ja·mano ticket number 1359, 1359. Ian group A-ni consolation-ni skanggipa ga·aka. Nike da·o jojo prize-ko on·anggen, 12-gipano on·angchenggen ne. 12-gipano on·doanggen. Boroni kondera. Boroni. Man·angenggipa iane. Serial number 1530. Ge·gni man·ade. Serial number 1530. Prize dona re·baengaha ripengrang. Ia prize-ni fourth prize dona nemo last dona. Ia 12-gipaoni on·enga. Double man·a ma? Double man·a. Next. 1566. Ia 11-gipa, ia 11-gipa 5000 mo. De, de, de. 5000. 10-gipa. Serial number 152. Serial number 152. Serial number 152. Double man·a iade. Double man·a ia. Shillong. Shillong na? Laksana mo, chetgipa position mo. 594. Mosa na·a, mosa minggni chingna aganchakangpabo. Acha, mosa na·ara badia songni aro nang·ko mai mingachim. Dake ia tangkarangko na·ara man·ahani ja·mano mai dake jakkalanggenchim iarangko public-na on·tisa aganangpode mitelbegen. Angni bimingko Nathaniel Hanchangma, anga Batangkuwa Samandari. Samandarina ne, ia East Garo Hills-ni. Serial number 881, iaba laksa. Iakoba ian apsan dake sanggit aro me·chiksa man·a laksako. Me·chiksa man·a hai. Maninaba, nang·ko mai minga, badia songni aro ia prize-rangko na·a maiana jakkalanggenchim iarangko na·a on·tisa aganangpabo aro ia fishing competition mai experience ong·a ong·jaorangkoba aganangpabo. Angade Pija, angni wanggipako chinga piata, angni wanggipa Jondipko, chingni songde Pijako. Ia man·gimin tangkarangkora na·a maina jakkalgen aro ia fishing competition-o badita bilsini experience ong·a aro mikkangchi bi·ama bi·angjaoma aganangpabo. Mitela sakantikon, anga ia somoini bako ian first-gipa prize-ko man·gipa ong·a. Unigimin angan ia first-o ian da·osa fishing-gipa ong·a. Unigimin ia competition-ni naibabarangkoba anga mitelna kusi ong·a, sakantikon mitelamo. Angni bimingde Raksing Sangma, anga Dalbot Chiwatini ong·a. Ai, an·chingba bina gambe dakna dokatna hai. Ha? Hai, serial number? 6. Serial number 1506 mo? Ua, iaba laksa ne? Iaba laksa. Iakoba an·ching apsan sing·aniko daken. Angade bidori Nolsipirangko nikenga. Maia female Bajesh songoni aro Nolsipie maia experience-ko man·a aro mikkangchi pe·ama pe·joama iako aro tangkarangko maina jakkalanggen, uarangko aganangpade mitelbegen. Angni bimungan Indra Timung ong·a, anga Suraj Chasongriani ong·a. Angni pe·anio ian skang gni gimik gittam parang ong·a, laksako man·a. Anga mikkangchi pe·chengrangko agankuaigen. Enbert Momin. Hai, gambe dakjokatna hai. Fourth prize, fourth prize-ara ong·achim laksa hajar 5 mo. Serial number 876. Serial number 876. Prize bidakonani ong·a. Third prize, 86. Lak 3-gipa ong·gen mo. Iakoba an·ching apsan sing·angen. Bini biming mai, badia ian third prize ong·a ne ripengrang, lak 3-gipako man·angenga ian third prize-gipa. Aro dalako man·a, prize-rangko iako apsan sing·taigen. Hai nang·ni biming, song, aro maina dakchaken. Mitela, iako agana somai on·anina. Uan sky mako, mitela, mitela. Ian dako anga, ian bilsi gnirang gapangaha, ia skanggipa angni janggi tangao, man·chenggipa. Aro angni biming ian Kimin R Marak, ian Khasi Hills-ni ong·a, Khasi Marak ong·a. Pilenga da·ning kenako. Dildil pilenga ara dongani ong·a. Skanggipa chang ong·a. Ian Khasi Hills ara dongani man·angahane, lak 3-gipakode. Khasi Hills ara dongani. Hai, pilakan gambe dakjokatna. Da·o an·ching gnigipani bagen, ia gnigipako an·ching ong·katmataina. Bikoba ian an·ching apsan dake sing·angen aro nang·ni ripengrangna, bajirangna maiaba advice-koba maiaba agandapanirang donggenma, nang·ni experience-niko na·a on·tisa public-na aganangpabo. Angni biming Minit Marak ong·a, aro songara Dukasaram ong·a. Dukasaram Damas area-ni. Uni gimin anga fishing competition-na bilongen kusiba ong·a, aro anga an·tangba bilsisa jaskurang gapaha. Ian skanggipa angni man·ani ong·enga. Skanggipa changna ripenga. Ia chipakko mikkangatbo, ia chipakko mikkangatbo. Hai. Da·alni hero, Hatibasani hero, Hatibasani hero, ian hati node hati momo mini jokya. Da·o ripenga, an·chingni Hatibasani hero kan. Prize-rangko ra·chengbo, nang·ni prize-rangko badita jria, di·komi di·chengbo. Ian lak 15-ni hero mo, ian lak 15. Badiaba hajali jatchio pe·e, bia lak 15-ko man·na gita man·aha. Ian an·chingni hero ong·a, Hatibasani.